Moien! Merci, datt der mam Astrid a Jérôme Lulling Lëtzebuergesch léiert. Haut an der drëssegster Lektioun schwätze mer nees eng Kéier iwwer den Ënnerscheed tëschent der Beweegung an der Positioun. Mir hate schonn eng Kéier iwwer dës Thematik geschwat, ech mengen et war am Clip 11. Déi Kéier probéieren ech mat e puer visuelle Beispiller dat Ganzt nach eng Kéier ze erklären. An zwar mat Hëllef vun de Verben stellen, stoen, leeën, leien. Stellen a leeë verlaangen den Akkusativ. Si äntweren op d'Fro wuer, wouhin stellt oder leet hien d'Buch? Op den Dësch. Stoen a leie verlaangen den Dativ. Si äntweren op d'Fro Wou steet oder läit d'Buch? Op dem Dësch oder um Dësch. Oppassen och op déi verschidde Prepositioune vum Raum. Ech stellen d'Buch op den Dësch. Ech leeën d'Buch op den Dësch. D'Buch steet um Dësch. D'Buch läit um Dësch. Oder D'Buch steet op dem Dësch. D'Buch läit op dem Dësch. Ech stellen en zweet Buch virun dat Buch, dat schonns um Dësch läit. Ech leeën dat zweet Buch op dat éischt Buch. Déi zwee Bicher leien openaner. Ech geheien eng Broschür virun d'Bicher. Ech leeën dat zweet Buch lénks nieft dat éischt Buch. Ech leeën en anert Bichelche virun déi zwee Bicher. Ech geheien d'Broschür op déi zwee Bicher. Ech leeën d'Micky-Maus dréift Waasser op déi aner Bicher. Ech hiewen d'Micky-Maus op, hale se an d'Kamera a leeë se nees op den Dësch. Lo leeën ech d'Iwwersetzunge vun der Micky-Maus dréift Waasser op den Dësch. Um Dësch leien elo lauter Bicher fir Lëtzebuergesch ze léieren. Lo huelen ech d'Micky Maus a geheie se op de Buedem virun den Dësch. Lo rafen ech se op a stelle se riets widder den Dësch. Lo huelen ech se do ewech a geheie se ënnert den Dësch. D'Micky Maus läit elo ënnert dem Dësch. Ech rafe se op a geheie se op de Buedem virun den Dësch. Ech stellen d'Buch lénks widder den Dësch. Ech halen d'Buch iwwer den Dësch a stellen et dann op den Dësch. Dono leeën ech et op den Dësch. D'Buch läit elo um Dësch. Ech geheien d'Buch an d'Dreckskëscht. D'Buch läit an der Dreckskëscht. Ech huelen d'Buch aus der Dreckskëscht eraus. Ech geheien d'Zeitung op d'Bänk. D'Zeitung läit op der Bänk. Ech rafe se op a stelle se lénks widder d'Bänk. D'Zeitung steet lénks widder der Bänk. Ech rafe se op a geheie se virun d'Bänk op de Buedem. D'Zeitung läit virun der Bänk op dem Buedem oder um Buedem. D'Zeitung läit an der Dreckskëscht. Ech huelen d'Zeitung aus der Dreckskëscht eraus. A stelle se op d'Bänk. An dono leeën ech se op d'Bänk. D'Zeitung läit op der Bänk. De Mann setzt sech op d'Bänk a bliedert an der Zeitung. De Mann sëtzt op der Bänk a leet d'Zeitung nees zeréck op d'Bänk. De Mann steet op a geet fort. Hie léisst d'Zeitung op der Bänk leien. D'Zeitung läit op der Bänk. Ech rafe se op a geheie se hannert d'Bänk op de Buedem. Lo läit d'Zeitung hannert der Bänk um Buedem. Zum Schluss nach d'Conjugaison vun de Verben, Stoen, ech stinn, du stees, hien, hatt, si steet, mir stinn, dir stitt, si stinn. Stellen, ech stellen, du stells, hien, hatt, si stellt, mir stellen, dir stellt, si stellen. Leeën, ech leeën, du lees, hien, hatt, si leet, mir leeën, dir leet, si leeën. Leien, ech leien, du läis, hien, hatt, si läit, mir leien, dir leit, si leien. Oppassen och op d'Kontraktiounen. Verschidde Prepositioune kënnen am Dativ mat dem Article défini fusionéieren. Dat geet awer nëmme bei männlechen a sächlechen Nimm. Hie schwätzt mat dem Kand Hie schwätzt mam Kand, hie schwätzt mat dem Noper, hie schwätzt mam Noper. Mee hie schwätzt mat der Nopesch, keng Kontraktioun méiglech. Hie geet bei d'Bomi, hien ass bei der Bomi. Hie geet bei den Dokter, hien ass bei dem oder beim Dokter. Aner Beispiller, Hien ass am Gaart, ech si beim Dokter, D'Buch läit ënnerem Stull. De Vëlo steet hannerem Schapp. De Ballon schwieft iwwerem Bam. Hie freet nom Dokter. Du stees um Schlauch. De Fändel hänkt um Auto. Et steet e Bam virum Auto. Et steet en Haus vrum Bësch. Vum zweete bis de fënneften August ass kee Cours. D'Kaz läit widderem Bam. Hien huet zum Chantal kee gudden Drot. Mee d'Bild hänkt un der Mauer. Keng Kontraktioun méiglech. Merci, datt der mam Astrid a Jérôme Lulling Lëtzebuergesch léiert. Bis geschwënn! Dir fannt all eis Lektiounen och um Internet op dem Site www.bonjour.lu. Bis geschwënn! Au revoir.